Igama lam ndinguKhaya Somthunzi, bendilapha kuKunjani Podcast. Umhle kakhulu umsebenzi wabo, ndicela abaphulaphuli nibasapote kakhulu. Sekunjani, wanna learn more, wanna get exposed. Yeah, sekunjani, masithethe man, eman kunjani, masithethe man, come through. They say numbers don't lie. We own two, spit to mic was a lie. The platform to be in. Sunday, let's tete, time to let them know what you do. Ha, Gqeberha on the move. Spec to Miss P, at attack is on the Zoom. Nele Noluvuyo with that HD content. Let's take him to the moon. Baxelela sikaxakeke sasebukhali nalenyane manivulele season 2. Good afternoon, molweni, sanibonani, Realotsa, nda. Nanjengesiqhelo ke igama lam alikajiki nangoku, ndisengumzwanele, unele wakabheni, ukrila ke uthangana, umsasazi wodumo, umgwaqo wangapha eNgqushwa, uzalwa ngobamsukwini madoda, uza kuni namhlanje ezoniphakela esinye isiqendu esishushu apha kule podcast inomsoco ophezulu, the podcast with HD content. Ingapha kanti kandenza nganto kanti ngenoqala ndithi enkosi bethunana ngento yonke enithi nisenzele yona, ngoba siyayibona ingxolo, siyawabona amanani phaa kwi-social media platforms. Kunjani Podcast kuyo yonke indawo. Useason 1 ube yimpumelelo ngeyona ndlela ngenxa yenu, ngoba nithe ningasazi kodwa nabonakalisa uthando kuthi. Besifudula abantu, sibafowunela, sibacela into yoba mabaze apha, kodwa ngoku sibona isimanga ngenxa yefuthe lenu. Iba ngabo ngoku abasiqhweka ecaleni bathi mfondini, inkulu le platform yenu, ingathi ngesiketi ndicela ukusondela nam, ndizama ukuthi ke ngaphandle kwenu asiyonto bethu nana. Qhubekani ke nenze njalo, nisikhangele kuwo wonke amakhasi onxibelelwano, senze yalula yayiKunjani Podcast kuyo yonke indawo. Sithi enkosi, enkosi, enkosi. Namhlanje ke inoba niyazibuza into yoba ndiphethe bani. Ndiphethe indoda enetalente emangazayo. He's a piano man. Ingaba ndithetha ngabani? Yipianist, yivocalist, yinceku le iyaziwa kuzo zonke indawo. Inoba abaninzi sebefuna ukrwala intloko, ingakumbi abalapha eGqeberha, ngoba iyazi into yoba inceku nguye yedwa. If inceku was a person, ngeyinguye, ladies and gents, uKhaya Somthunzi. Chili? Yes, sir. Kunjani tata? Uyaphila bhuti mani. Nkosi nathi, nawe uyaphila? Nceku, ndithe ndohlala ecaleni kwenceku nda-hotspot. Ndidibene nam ngoku bendinceku les phambi kwale nto, kodwa ngoku ndiyinceku, inkqi. Amen. Tata mani, masibulele okokuqala into yoba uyivumile imbalelwano yethu, wasigracea ngepresence yakho, wazoba lapha kuthi. Yes, sir. Asiyithathile ezazi loo nto leyo bawo, ngoba into esiyifumanisileyo singabantu into yoba abantu abaninzi abenza umsebenzi ingakumbi apha egroundini, Yes, sir. babathathelwa phantsi, but igalelo abanalo kwi-community alinganganto. Ireason abantu banditsho, ndifumanisa into yoba kwiiguest zethu esibanazo apha, ingakumbi kwinto edibene nomculo, kwinto edibene nenkonzo, azilihli igama likaKhaya Somthunzi. Yes. Yasenza le nto sakrwala intloko saqoma, no man, you know what? Uyafuneka lo Khaya Somthunzi akaze apha etshatshalazini, Yes. akaze apha kule podcast inomsoco, Yes. the podcast with HD content. Yes. Ikunjani podcast? Sizama ukuthi ke bhuti asiyithathi kancinci into yenze le nto, uba uyeke zonke into obuzenza, kuba ubhizi bakho neento zexabiso obuzenza, uzovuma uhlala kwesi situlo ukwenza uba sixoxe kunye nawe, abantu bakwazi ngcono ngaphezulu uba bekwazi. Enkosi kakhulu bhuti ngaloo nto leyo, asiyithathi kancinci. Enkosi, bhuti. Bhuti, singafudumezanga mvubo mani, siyathanda umntu uba masimazi nzulu kasilapha. Ngubani uKhaya Somthunzi, ekhulele phi? uKhaya Somthunzi, igama lam ndinguKhaya Somthunzi, isiduko ndinguJili uMasengo Singawo. Awu, madoda. Ndizalelwe apha eBhayi, apha eZwide Fear Plus. Ndakhulela eBhayi, eFear Plus, and then ndakhula ndazohlala apha eMotherwell 89. 1989. Yes, sir. Wow. All right. Yes, sir. Yeah. Growing up, singabafana, siyakhula okanye singamakhwenkwe then sikhule sibe ngabafana, but eyona nto ndine-interest kuyo kukwazi into yoba ukhule njani, ukhule kwikhaya elinjani, bekunjani nje ukukhula kwakho, like nje sifuna ukwazi nzulu ngaloo nto leyo. Yes. Mna ndikhulela kwikhaya lenkonzo. Okay. Abazali bam bebekhonza kakhulu kwinkonzo kuthiwa i-Assemblies of Christ. All right. So ndikhulela kuloo nkonzo. Kubazali abathanda inkonzo kakhulu, abathanda uThixo kakhulu. Yes. Yes, ndikhule loo hlobo, tata. Oh, all right. So laa nto yasulela nakuwe, Yes, yes. njengoba sekuthiwa nceku nje xa ubiza, because umntu kadescribe wena akayishiyi laa ndawo yenceku. Yes, So yes. siyayiva ngoku into yoba isuka phi. Yes, sir. Yes. Mhlekazi, Xa sikhula, definitely iba khona laa nto lowa kubakho intetho esiNgesini ethi you must aspire to inspire before you expire. Ukhona laa mntu ukukhuthazayo apha emoyeni, uthi xa uzijonga uqomba, you know what, xa ndimkhulu ndifuna ufana nalaa mntu. Bingubani laa mntu uyi-role model okanye laa mntu ubuqomba i-inspiration yakho, uqomba xa ndikhulile definitely ndizawuba ngubani? Apha ekukhuleni kwam ndikhula ndimamela kakhulu artist kuthiwa nguKirk Franklin. Kirk Franklin. Yes, eyi, ndithanda kula artist. Madoda. Ndikhula ke ndimamela laa mculo kakhulu, ndaqomba eyi, nam ndiyanqwena kakhulu ngenye imini eyi ndifikelele kule level yale ndoda, yes. Oh, all right. So ukhule uzibona unguye uKirk Franklin. Yes, man. Yes. Oh, all right. No, it is very important loo nto le nto yoba abe khona umntu ozibona unguye, ingakumbi owenza into entle, because zininzi ii-role models phandle apha, zikhona nee-role models zento ezi-wrong. Siyayibulela kakhulu into yoba wena uye watshuza ujonge emntwini noko onefuthe elincumisayo. Yes. Buti, man, into esisimanga ngawe inye, sithe xa senza uphando lwethu safumanisa uba uyayidlala mani ipiyano. Yes, sir. Hayi nje kancinci. And xa sizama ukwenza uphando lethu, sisizama ukuhlamba hlongwane, sizama ubhula, sisela, sizama unxilela ngakhona, sifumanisa uba uqale uyidlala una-9 years. Bungakanani bunyani kuloo nto leyo? Bena-9 years, yes. Sahlala eZwide Plus. Ekhaya ndikhula mos utata ingumntu wenkonzo, wayene-instrument utata. So enkonzweni wayishumayela, edlala ne-keyboard enkonzo, so ndafunda ke ngolo hlobo. Ndafunda at the age of 12 years bendidlala noko into engathi ibhadle. Into engathi iyamameleka. Yes, ngabona. enkonzweni. Qale enkonzweni udlala kahle kahle. Yho. Yes, sir. Take us through i-pressure okanye uba surprise kwabantu into yoba uthi umncinci but ube nesibindi sosondela emaqhosheni udlale. I mean, abantu bakwamkela njani? I mean, like into yoba mandibuze le nto ne. Abantu abanintsi, especially thina maXhosa, xa umntanakho ebonakala enesakhono sento okanye efuna ukwenza into, sesithi hayi usemncinci for le nto, khawume kancinci, khawulinde ude ukhule. Bakwamkela njani abazali bakho okanye nabantu nje around ecaweni into yoba uthi umncinci but ubonakalisa isakhono? Yazi mna ndifuna ukuxoxela bhuti, ndingumntu oshayi ne. Nasenkonzweni, bendiphushwa ngutata, kuthi ndidlala, dlala, khaya dlala. Ndibe ndiqomba, eyi, ha, man, ndiyoyika abantu, ndiyokudlala. But and apha ndiba ne-confidence kakhulu ebandleni. Naxa kukho i-conference enkonzweni, bekudlala mna, abantu bothuka abazalwane enkonzweni uba, hey, lo mfana kule age akuyo, 9 years, 12 years, sedlala i-keyboard olu hlobo. Dlala zonke ii-hymns zenkonzo. Yho. So ndifumene kakhulu i-confidence ebazalini bam, utatam nomamam. Wow. So i-love yale instrument iqale ecaweni. Iqale ecaweni. Awu madoda, yile nto isikelele kangaka, madoda. Yes, tata. Yile nto isikelele kangaka, ingasoze ingabi intle ngolo hlobo. Kwiinto zonke bunozithanda, why you choose uthanda ipiyano? Ipiyano man ndichoose kuba nyhani ke it's like a gift kum, into ebendiyithanda nyhani, endikhula ndiyithanda kuba bendimamela mos uKirk Franklin ezi videos zonke, ndiboqomba, eyi, noba uKirk Franklin uyadlala, uyahlabelela, indlela aworshipha ngayo. Ndanomdla kakhulu, uyabona, ndaqomba, eyi, nam ndiyafuna ufunda olo hlobo, tata. Yebo. Wow. Lukhona uphando oluvelayo kutshanje oluchaza into yoba umntu odlala ipiyano kubakho umxhelo okanye intshisakalo okanye laa nto kuthiwa yiharmony egood eyenzeka engqondweni yakhe. Ngamanye amazwi, ilaa nto iyenza ingqondo lena izama uba bukhali okanye ithatha ibeka kwenye ilevel. Uba besingumntu mhlawumbe ongumshumayeli, uba bendingumntu ongumshumayeli, ke ndisithi uba semoyeni whereby into yoba ukwazi nothetha izilwimi, lacking of a better word yokuyicacisa le nto ndizama uyithetha, but I hope ababukeli bekhaya bayandibamba into yoba ndindawoni na. Inobunyani kangakanani laa nto uba iyakuthatha ikubeke kwindawo apho abantu abangasoze bona bafika bangayidlali ipiyano? Hayi, ipiyano it's like umuntu ohlabelelayo, umuntu oculayo. Wena mhlawumbe usebandleni uyahlabelela, then kuba khona la feel uziva kuNkulunkulu. Same thing nakwipiano. Iyandikhulisa kakhulu mna emoyeni. Njengoba ndidlala ndiye kubekho nezinto, iimelodi ezintsha ezivelayo, more ndidlala ile nto, iimelodi zepiano. You see? Wow. And ke kuthiwa kakade simdumisa ngeento zonke Ngeento esikwazi ukudumisa zonke, ngazo. Abanye yes. bazamdumisa ngepiano, omnye uzamdumisa ngohlabelela, omnye uzamdumisa ngokucula, omnye uzawubetha amagubu, loo nto nje yiyo. Wow. This is so beautiful. Bhuti wam, ekudlaleni kwakho ipiano, ndizayihleka ke le ndawo because iyamangaza. Beke ndathi kubabukeli phaa ngaphandle, ukuze uBrandon Norwood adlale laa ngoma yakhe ithi he's a piano man, wabukela uhlobo icofa ngale piano, abanibhiliva. There was a gig okwakuyo okanye wawudlala eTinarha. There was a guy eyayihleli phaa, ngendlela owawuyidlala ngayo ipiano wena zange ibelieve into yoba lo ngumntu lo. Ndiyaqonda uba yaphakama ezocofa, yabuza uba ngumntu lo. Iqonda uba ibelieve. Kuthiwa yafika nje, yaphakamisa izandla ezakho, yafumanisa uba hayi, idlalwa nguwe nyhani, kangangelevel wawukuyo, kangohlobo wawuyicofa ngalo. Emva koko gijima tshisampama. Ifuna uqonda uba uyaphila nyhani. Khasethe usibeke kulaa ndawo. Hey tata. Kwenzeka ntoni? Salihlekisa esi story ne. Njengoba ndilapha eMotherwell, bendilapha eMotherwell, sanditsho mos ngikhulele eZwide ne. Ndazohlala apha eMotherwell. Siyo so apha eMotherwell, apha ekhuleni siye ndaneband, safomisha iband ke kuthiwa iMojes. Yes, the Mojes, yes. Yeah, sasihlala sonke noBongani Tulwane, ukhaya lethu nazo, osabonga Mshisi. Zonke iingqanga zibini zalapha eBhazi Jazz, yes. So ke ngoku sine gig esinayo thina. Siya so set up sidlala, iqale le gig. I think aku Saturday, yes. Njeba sidlala, ndidlala ipiano. Unobhuti wayemepha phambi kwam, ubukele, hey, caba caba uyaqala uyibona lento isenzeka kuye live, lento le piano edlalwa nyhani. Ayibelieveki. Avese asondele kum, asondele andijonge. Ngumntu lo. Ngumntu, hey, ya man, iyadlalwa, andijonge, amangaliseke kakhulu. Avese andibamba izandla, andithi uvese kuthi icwaka ipiano. Athi tshini le ntwana idlala nyhani le nto, faka impama kum, hey, idlala le ntwana. So yaba into enjani, beshwa ngempama, hey, ndanomsindo apha njani, ndithi, ah, fona wenza ntoni? Avese mtyhale, bahleke ii-members zeband. So yaba into enjalo mani, ehlekisayo after gig, yabo. Wow. But this is so beautiful. That's why thina apha kwiKunjani siqomba esa story masisithini yoba itshisa mama moment, because ungasibalisela yayishushu laa mpama, mhlawumbi wazibona iinkanyezi kulaa mpama uba Hayi. No, mamela phambi kophendule. Inceku ayikwazi uphosisa, ingakumbi xa ikwiqonga elifana neli. Injalo. Yavakala uba wena Hayi, yavakala uba Nokumayongeza, man. Hayi, yayibuhlungu nyhani, ngoba kaloku ubona yandibetha ndaphandlula lapha emehlweni. Ibona But definitely inoba ababukeli okanye abantu babekhona, but inoba they were taken away by loo nto leyo, because zange icingeke. No, this is so beautiful, bhuti. Yes, sir. Bhuti, sikubonile ucula ijazz, like ubhizi udlala kwijazz, sakubona ungena nakwigospel, sakubona nakwinkonzo zasezintenteni, yonke laa nto leya. Ingaba ngowuphi igenre esinokusondeza kuyo, because sibone kwiigenre ezininzi zomusic, so asikwazi into yoba kahle kahle singakuthanda sikufake kweyiphi na ibhaskithi yomculo. Ingaba kweyiphi igenre eyona genre uqomba yeyam le? Heyi, mna ndifuna ukuxoxela, igospel isentliziyweni yam kakhulu. Nangona ndiyenza eminye imiculo yejazz, andinangxaki neminye imiculo. Ndiye ndisebenze nabantu bejazz, andinangxaki nabantu abenza i-hip hop, mhlawumbi ubamba enza beat. Nabantu abasententeni, umculo wentente, umculo ngumculo kum. Ndadicide ndathi, andifuni ufocus entweni eyi-one. Ndithi Uzivalele. ndithi hayi, ndenza igospel, no. Ndifuna ukwenza yonke imiculo enejazz. Ndazidibanisa nomfo kuthiwa nguTulwane, Bongani Ntulwane. Nguye owandifaka umculo kwejazz kakhulu. So Oh, Kora X, madoda. Yes, Kora X, yes. So sikuze sibe nemo jazz. So into yejazz iqale phaa ke ngoku. Otherwise le nto foundation yami isuka kwigospel kakhulu. Yes. That's why yonke into yakho isikeleleka nje, inentambiso. Why igospel isondele kakhulu enhliziyweni yakho? Kuba igospel, kuba ndikhuliswe ekhayeni ngoThixo. So nam ndapha ke ngoku nam ndingena kanye kweli lizwi likaThixo, ndayamkela le nto yevangeli. Yes, you see. Wayiphila. Ndayiphila ke ngoku le nto. And apha nam ke ngoku andikwazi ke ngoku ndithi ndikwi-jazz, ndi-acte ke ngoku, ebona laa nto, ndibe yenye imo. So kumele kanye kanye ndibe ngulokhaya ndinguye. Yabo. Yabo, ndi-acte lelo hlobo ndikhulisa ngayo ekhaya. Wow. This is so beautiful, because uthi sowudlala ijazz, no man, lena ijazz idlalwa inceko man. Iba khona laa ntwanana uba ya, uyabona ngole iyabonakala ifoundation yayo into yoba iphume enkonzweni. Into yakho yonke ihambahambe iconnecte, ibe nomoya phakathi, uyive uba le ndawo isuka kuyo yindawo nje engcwele engafane kufike nabani na kuyo. Siyambulela mani ongentla ngaloo mandla amane okunika wona. Bhuti, usherishile istage nabantu abaninzi, amagqudu namagqudukazi apha kwinto yomculo. Ungasibalisela nje into yoba ngobani oyabasherisha for ibenefit yabaphulaphuli nababukeli bethu? Mandithi abantu endiphefuma nabo kwicala legospel kakhulu, nanjengomntu oqale kwigospel, ndiphefomile noAndile B, Awu, madoda. noThembelani Mbilini, noThansizwe Adams, ne-Rise and Shine, igroup kakhulu bendiyithanda yalapha Motherwell. Abanye abantu abaye bandifundisa kakhulu le nto imbeko, umculo wegospel, Rise and Shine. Bendinayo ke negroup ekuthiwa yi-Mighty Angels. Yeah, igroup yaphaa kum ebandleni. So ngabantu endisebenze nabo kwi-gospel kakhulu noZodwa. Usisodwa Dwecu. Usodwa Dwecu, ewe. And khona nengoma benke ndamenzela yona nobrother wam ethi Yebo Nkosi. Ya, ndisebenzile kakhulu noNombongo. Baninzi mani bane-artist egospel endisebenze nazo. So phantse nje zonke ii-artist ingakumbi ezalapha eGqeberha. Ya, Gqeberha kakhulu ndisebenzile nazo. This is so nice. Nee-local artists zegospel kakhulu apha eBhayi ndisebenzile nazo. Kwicala le-jazz performance kwi-festivals kakhulu, nemo-jazz. Kwi-festival, noThandiswa Mazwai, kwezi festival ndangiba khona. NoSilayela Silota. Sisharishile nabo kakhulu istage. Nolento noDon Laka. Yes. Wow, this is so big. Like ndijonge uhlobo ibeka ngalo, ibeka ngathi into nje, come on man. Yes. Ukusebenza noDon Laka, noSilawula Silota, kunye nabo osisithandiswa Mazwai. I mean, ayonto incinci le. Ayonto incinci. So thina siyayi-appreciate loo nto le nto yoba umntu ophuma apha kuthi esikwazi umtatsha semvubu uyaphila, but akwazi usherisha iqonga namagqudu namagqudukazi ingakumbi kwezomculo. But aremain humble lo hlobo humble ngalo. No man, masikubulele bhuti ngaloo nto leyo. Masikubulele kakhulu. Bhuti wam, kule nto kancinci kanobuyela kancinci kule nto yepiano. Ipiano ispecial ngantoni kuwe? Ipiano kum ispecial ngoba iyandiphilisa, yeyona nto mna ndiyifilayo apha ebomini uba ndingatsho if unondisusa kule nto kuthiwa yipiano, I don't think ndingaphila ubomi obude. Yebo, yeyona into esentliziyweni yam kakhulu indaba yepiano. Ndiyithanda kakhulu nyhani. Wow. Yeva bhuti. So kuwe i-oxygen. I-oxygen. Ubunoxuthwa ipiano wena kuphelile ngawe. Ubomi bam bungehla. So buyashota kuphelelanga ngaphandle kwepiano. Hayi, tata. Phelelanga, shota ipiano. Injalo. Hayi, ndikuvile ba. Injalo, tata. Uvakala kakuhle. Bhuti, sithe sisakujonga kwipiano, safumanisa uba utalented and ugood. Ikhona laa nto uba umntu ayidlale nje ipiano for the sake of uyidlala. But wena uyidlala ipiano ngendlela nje yodwa, wenza ngamandla abantu noyibe ngolo hlobo. Tyhini, thiza saqaphela into yoba ikhona ne-voice apha. Safumanisa uba noko uyi-vocalist. Noko. And ehlaba umxhelo nalapha. Sifike njani ke kule yoba ukwazi nokucula? Hayi, into yomculo yona ayonto bendifokase kakhulu kuyo ne, but ewe kuba ndidlala ipiano kufumanisa uba hey kunee-gigs endibizwa kuzo. Hey, ndiba mandodlala ipiano, kufumanise uba ngoku, hey, abantu bayayidinga nale voice. Bathi, amanceku kahlabele. Khawuzapha ke Ndapha ke ngoku ndiqoma, hey, mandipractice, ndingene ke ngoku kule ndawo yokucula olo hlobo. Wow, this is so beautiful. Kule nto yakho ke yokungena emculweni, ngoba thina sikuvile into yoba unayo ivoice yomculo. Sentsho uba unyadla kwela madodana, uyacondoba mpela kule vocal yakho. Ingaba ikhona i-chance yoba singakubona ukhupha ingoma okanye i-EP yakho kwiminyaka ezayo okanye kwixesha elizayo? Yes. Nangoku njengoba bendithule ixesha elingaka, ndibhizi yiloo nto kakhulu ngoba kuneshow endifuna uyenza. Just ndineengoma ezininzi endazibhalayo endifuna uzi-introduce kubaphulaphuli bonke apha, iBhayi lonke phofu. Kuneengoma endifuna uzikhupha, kuneshow endifuna uyenza, endiplanayo, endifuna kule nto introduce iingoma zam ebantwini. Yes, Wow. Siyababona abantu mkhuluwa bengena bephuma ezinkonzweni, like ii-churches u-90% wazo ndingatsho, ingakumbi apha eGqeberha. I'm not sure about ezinye iindawo, but I would love to believe into yobana kwezinye iindawo kunjalo. Sifumanisa into yoba for abantu bodlala ipiano unqabile umntu oyidlala ezisigxina ibe ngowapha kulaa nkonzo. Ixesha elininzi they go outside and hire people. And kolo hirisho labo abantu uye ufumanise uba, eyi, aba bantu bababizayo abasondelanga nosondela kule nto yokholo, baza nje kuba beyazi uba this is a job, ndizawubhatalwa. Ingabe i-experience yakho, i-experience enjalo unayo, and singayinceda njani laa mkhuba woba umntu athi elapha enayo italente le nto but ufumanise uba ukude yena kumadinga kaThixo? Mna into endincede kakhulu bhuti kule nto uyithethayo, most yabantu amabandla bebethanda usebenzisana nam kakhulu ngendlela bebebona the discipline endinayo, nokuhlonipha ixesha kwinto yam endiyenzayo kule nto yepiano. So into bebeyithanda kakhulu kule nto Kubona ba hey, ndifika on run time, ndifika endaweni ndinitha, andingo keyboard player nje ungathi kangalali ebusuku. Uyabona ezaa Dr. Malinga, ulala ngezolo. Ufumanise i-keyboard player ungumntu ongakhathaliyo nje, uyaya kule nkonzo abizwa kuyo, uyela nje uyothatha imali adlale, ufumanise akawenzi clean kwa umsebenzi wakhe. Ngenye ixesha ubona uba unxilile, Unxilile, nje lapha yes, nje. Njalo. Akangenanga nje, unxilile. Yes. So ibalulekile laa nto xana ungu-keyboard player ube nalo ikhaya lakho, like inkonzo okubhilonga kuyo. Noba uyasebenzisana nabanye amabandla, uyotsheka ixesha elirayithi losebenzisana nabanye amabandla, uyazazi mhlawumbi Sunday usebandleni lakho uyokhonza, uyozukisa uThixo, and then ngalo Sunday mhlawumbi unidwayo kuloo nkonzo, if u-free, yabo, uyakwazi uyobanceda abo bantu, yabo. But ungavumi ebantwini kanti ozoyenza loo nto. Just nje uba discipline. And ke oo-keyboard player ngoku abakhoyo, banomkhuba ombi, umntu avume into kuloo nkonzo athi uzawuya, aye ayodlala kuloo nkonzo agqiba ngaye. Uyabona ezaa zinto? Nobuyile afike late, ufike ngumntu Akayixabisi akayixabisi le nto, ufike aphana angathi kangalali ngezolo. Yabo? So abantu abaninzi, that's why apha eBhayi igama lam liye la famous kakhulu. Bathande ntoni? Ubudiscipline bam, noba neat, noba ndiye endaweni, ufike umdaka, uyabona ezaa zinto, azikho right. Presentable and on time ngalo lonke ixesha. So abantu abaninzi baye bandithandele loo nto ke mna ke. Wow. Seeing you indlela oyidlala ngayo ipiano ne nohlobo okugudi ngalo, ingaba ikhona i-chance yoba singakubona uqeqesha oonyana abazaphi emveni kwakho, like uvule nje sam indawo apho khona uzawukwazi uqeqesha abantu abazadlala ipiano ukwenzela uba lo msebenzi uwenzayo ungabi nakucima noba sowungekho, ngoba into yakuthi mkhulu umsebenzi owenzayo. Ingaba ikhona i-chance yoba singayibona into enjalo? Ya, bendisendiyiqalile into enjalo bhuti, ne. Wow. Banintsi abantu phaa enkonzweni ebandleni abadlalayo. Even noba ngaloo Sunday ndibhizi, mhlawumbi ndinegig endinayo somewhere, ndiyaphuma. Uba khona umntu owudlala ngenxa yabona ndinabantwana endibafundisa apha enkonzweni ipiano. At least noba enkonzweni kungasweleki mntu odlala xa mhlawumbi ingekho, ngoba zenzeka izinto. Uve kuthiwa ukhaya ubhizi okanye kwenzeke loo nto, yabo. So kubalulekile xana kungathenjelwa kuwe qha, kube khona Kube khona u-standby ihlumelo. enkonzweni, ihlumelo enkonzweni. Yes. Ingaba this is something ojonga into yoba ingaqhubekeka mhlambe u-end up uhamba ufundisa nakumanye amabandla, ungapheleli kweli bandla, okanye for now usafocuse nje apha kuwe, akunayo laa nto isengqondweni into yoba in future ndingathanda into yoba ndiyihambise nakwamanye amabandla, because kuthi ivangeli emileyo ingxaki. Ingaba siyayibona le nto yokuqeqesha kwakho abantwana, inguhamba vangeli ingena nakumanye amabandla? Hayi, sebekhona nabanye abazayo bandifowunelayo. Banintsi abazayo kum. It's just nje ku-arrange indaba yexesha, yabo. Yes, banintsi bakhona. Wow, this is so beautiful. This is so beautiful. Bhuti wam, ivoice yakho inento nje ebonakalayo okanye evakalayo into yoba man ikhona into evuthiweyo kulo mntu. Ingaba ukhe walifumana uqeqesho when it comes to i-voice boss, kubakho i-voice coaches neento ezinjalo, okanye yinto nje kuwe yitalente eze-natural? Because the way opitsha ngayo na the way oyikhupha ngayo ivoice yakho, iba nento engathi uqomba, hayi man, ingathi nabo model C, iqeqeshiwe kancinci. Hayi tata, indaba yomculo kwam, into it's just a gift esuka kuThixo, yabo. Wow. Talente esuka kuThixo, ndazitreyina ngokwam. Wow. Mane nditsheka ke nencwadi uba how to sing, Zihamba njani? zihamba izinto. Wow. Zintoni nje into ezintathu nje xa singena light, because ndifeel like ngathi siyasinyathela nzulu, ndayibona nenceko ngoku imane uba relax, iyaqonda uba umsasazi ngaba wenza ntoni. Zeziphi into ezintathu esingazaziyo ngawe? Because zinintsi ke into esizaziyo, but sifuna nje ezintathu uqondayo uba lena into noba banganditshekitsha abayazi ngam. Abantu abanintsi abayazi uba ndiyayidlala i-bass guitar. Okokuqala, Yima, bayazi yima, i-bass guitar. Akuvumelekanga kunceda into yoba mayijiye. Inyani le nto ithetha uba uyayidlala nyani i-bass guitar? Ndiyayidlala i-bass guitar. Wow. Ndiyadlala i-bass guitar yokuqala le nto. Okwesibini, ndiyaharishisa nge-sound, busy indaba ye-sound kakhulu. Wow. Busy nalena ke into besikhe sathetha ngayo, yofundisa abantwana ipiano. Wow. Izinto endibhizi ngazo kakhulu. What is that one thing ongasoze utshintshe kuyo no matter what? Umzekelo mna, asoze ndiyeke uthanda uhleka noba umntu angathini. Like ungeza undikhubekise ndihleka ngoku sendikhubekile. Ndihleke mal, uba noyibeka ngolo hlobo. Ndihleke ngohlobo endiqonda uba luyabaxa olu. Yeyiphi le nto wena siqondayo into yoba kuwe no matter what, but ukhaya Somthunzi akasoze atshintshe? Yeah. Mna into endingathi ndingayibalula kakhulu nguThixo okhoyo empilweni yam. Ngoba yonke izinto endizenzayo Wow. zodla kungenxeni yakhe. Yebo, so ndingathi mna eyona nto ndinganosuka kuye nguThixo lona undiphileyo ezinto ndikwazi uzenza ezi gift, lo umnini wezinto ezi gift le. Njengoba ndidlala ipiano, ayongqondo yam, nguThixo ondiphiye laa ngqondo ukuze ndikwazi uyenza laa nto, yabo. So andikwazi ke ngoku usuka kuye. If ndinosuka kuThixo, ayizoba nancasa le nto ndiyenzayo kakuhle uba ndinosuka kuThixo. Niyazivela babukeli, uyibeka kamandi uthi xa nosuka kuye izawuba ncasaless, ayizoba nancasa. Ebhuti, into yenzayo mani inencasa kakhulu, but ke eyona nto siye siyenze ke ngoku kasihleli apha ne, asikwazi uthi sesinayo inceko siyibeke kule ndawo ibe izibiza into yoba yinceko, ingasixeleli into yoba yeyiphi i-favorite Bible verse ehamba ngayo, ethi noba sekunzima kuyo ithi yokucondoba ya ikrwele kwindawo ethile, ibonakala ivuselele okanye ibonakala ifumana amandla emandleni. Yes, ikhona i-Bible verse oqondayo into yoba wena noba sekunzima kangakanani na ureya ngayo mal. Kunevesi kakhulu phaa kwabaseKolose chapter 3 verse 16, ithi laa verse, zonke izinto ekusukuba nizenza masizenzeni egameni likaYesu Kristu. Yes. Iyehla ke ngoku ithi phana zonke izinto nimdumisa ngendumiso. Nimdumise ngento zonke, yes, ufumana. But iyona indawo endisikelela kuyo le nto yokubana masizenzeni zonke izinto egameni lakhe, singazenzi kwenye igama. Yes, ngoba maninzi amagama, maninzi amagama, but lilolodwa lakubo, lilolodwa igama. Madoda, wandikhumbuza indoda yayivalele entilongweni madoda, kubonakala kunzima, kungekho themba, kodwa yaphakamisa igama ngoba alikho elinye igama, alikho elinye igama phezulu emafini nasezantsi emhlabeni ngaphandle kwelakhe. Iyona verse endimeleza kakhulu leyo. Ndithi noba ndihamba ndithi hey, mhlawumbi ukubona laa nto njengoba udlala ipiano ne, nje ubomi iminyaka iqhubekeka, iba khona laa nto qoma, hey, man, I waste my time kule nto. Etheni man, ingathi akusekho zigigs nentoni. But ngenxeni yokuthembela kuThixo, ngoba zonke izinto ziyenzeka kuye kweli gama. I understand. So ndiye ndibuyele kuThixo, ndithi Thixo kaloku le nto ndayinikwa nguye, utheni ngoku ndizosokola ndokwenza le nto? Why? Ibe nguye ke ngokuphendulayo. Yeah. Nceko, ubeke istatement esiprofound into yoba yonke into oyenzayo funeka uyazi uba uhlala kuye, ungasuki, noba sowubhatyaza but ubuyele kwisource kanye lo mntu kanye wayekudalile. Ibaluleke kangakanani xa ungumntu okonekta nento edibene nenkonzo phakathi, ibe kanti kuba khona nto ithi you must practice what you preach, ibe kanti inyathelo lakho li-aligned okanye lihleli kanye kule ndawo kanye ithi inkonzo. Ndizama ukuthi ibaluleke kanjani into yoba inkonzo ibe less ekuyithetheni kwakho but ibonakale apha kuwe. Ibaluleke kanjani loo nto, because babonile abantu abaninzi abakhonzayo, uthi xa ujonge inyawo lakho uqomba heyi, uyakhonza nto, uyavutha apha ecaweni, uyibetha kamandi ipiyano, ucula kamandi, but xa ulandela apha emveni kwakho ufumanisa uba man ikhona i-short left apha, inyawo lakho alihlanga linebatha. Ibaluleke kanjani loo mama sityeneneze endleleni? Ewe, kaloku mna ndingatsho ukuthi ibalulekile xana ungumntu, ngoba banintsi ooThixo abakhoyo emhlabeni, bhuti, yabo. Abanye abantu bayakhonza apha ezinkonzweni, ne? Umntu wathi ungu-Christian but ungxabalazile, akafocusanga apha kuThixo. So mna ndinalaa belief yokubana kumandi ufocuse kulo mntu ukholelwa kuye. Yebo. Iingxaki zakho uziphose kulo mntu, utsho mos ngasezweni uthi yonke imithwalo yethu masizise kuYesu. Yes, understand. So zonke iingxaki suppose thina sifocuse kuThixo, siyiyeke le ngxaki. Ingxaki yona singayihoyi noyihoyi. Uthi xa uyiphakamisa ingxaki uba iphakama, uqoma bingeyo yam kakade ukuyiphakamisa, mandiyinike uThixo. Zonke izinto zifuneka siziphose kuThixo. Yabo, ngoba akubalulekanga laa nto uthi uhambe inkonzo but ulolu hlobo ube ligwala okanye ube bhetyebhetye, ube libhetyebhetye. So funeka sifocuse kakhulu kuThixo. Madoda, Nceko, asikwazi into yoba uthi sowulapha sowezigreyisile iqonga lethu sikuyeke ungakhange ukhuthaze umntwana ophaa ngaphandle phambi koba usinike ii-social zakho apho ufumaneka khona ukwenza abanye abantu bazokwazi usiyaleza. Khawukhuthazela umntwana ophaa ngaphandle. Ndingathi mna kubo bonke abantu abandimameleyo njengoba ndithetha, ikubalulekile umntu le nto uyithandayo uyenzayo uThixo akuphe yona isentliziyweni yakho wenze yona, ngoba sinabantu abanintsi athi umntu uyacula, udlala ipiyano, ufumanise uba lo mntu bemela itishara lo mntu, okanye bemela lo mntu wenza enye into, bemela uba ngumfundisi lo mntu, but ngenxa yoba ebona ukhaya edlala ipiyano naye ifuna uba yilaa nto. So Mna into endizama ikhuthaza kubaphulaphula ngasuzazi yonyana le nto ibizileyo nguThixo, ubizele ntoni apha emhlabeni uThixo. Ah, madoda. Yebo, so mna kakhulu yandinceda loo nto. Ndaqonda, okay, yintoni esentliziyweni yam? Ufumanisa uba eyi piano, so mandifocuse kule nto, ndiyeke omnye umntu owenza enye into. Yebo, ndikuyeke wena wenze iline. Uhambe lenini yakho wena, So I think uba sinohamba ngolo line singavana sonke apha emhlabeni. Yebo, ngoba ungaphela nalaa nto yomonelana. Yomonelana, Xa uunderstanda uba wena ubizelwe uba ngumsasazi, mna ukhaya as a pianist, singase si-understandane ezi gift, so ngoba zonke ezi gift sinikwa nguThixo. And ke funeke kuyo yonke le nto siyenzayo sibe nothando, ube nothando le nto uyenzayo. So xa ndiyithanda le nto ndiyenzayo, nawe ndiyakwazi ukuthanda xana ndinothando lukaThixo. Yabo, xa ndinothando Not uthando nje olukaThixo. lukaThixo, if ndinothando lukaThixo, uyakwazi ke ngoku umunderstanda omnye umntu. Ndiyakwazi jo, umzekelo, njengoba ndidlala ipiano, ndicala legospel, ndiyakwazi usebenzana nabantu bejazz ngenxa yento ndinothando lukaThixo, ngoba siphila sonke apha emhlabeni. Ah, funeka ndisebenzisane nawe, noba uwenza i-hip hop, noba wenza ntoni, funeka sizame usebenzisana. Ah, man. So kubaphulaphuli ngase sibe naloo ngqondo njalo yokuba sibe nendlela yosebenzisana nje uThixo esidalile silapha emhlabeni. Ah, madoda. Yebo, so yeyona nto incede kakhulu mna loo nto. So ukhuthaza uthando kwinto yonke yenza. Khuthaza uthando, to understand uba yintoni le uThixo akubizele yona Ah, madoda. nendlela yosebenzisana njengoba silapha emhlabeni. And ke kuthiwa uthando ungenalo ufana nenkcenkce. Inkcenkce, ke. Enkcenkce. Ah, madoda. Yes, injalo. Wayibeka kamandi uNceko. Babukele ekhaya, niyamva mani uNceko uhlobo ayibeka ngalo. Uthi kubalulekile into yoba athi umntana akazalwa, uzalwa ngosefumbathile, wafoshile amanqindi olu hlobo, singayazi into yoba usiphathele ntoni na. But funeka kodwa kawubhubha, because kukho ingxelo ethi eyona ndawo i-rich apha emhlabeni yi-graveyard, ngoba abantu abanintsi basoloko besithi ndiza kwenza into ethile, ndiza kwenza into ethile, angade ayenza, ade sikade afike uGabriel. Xa ifikeleke laa chapter ijiki, even if you die, ngaske ufe u-empty, suziholda, subuyisa umva loo talento nayo sinike, ngoba awusoze uyazi mhlawumbe ndiqanda uxinezelelo ngoku, ikhona into endiphazamisayo ngenxa yesakhono sakho, ndingakhululeka kule ngxaki ndikuyo. Njengoba ibeka ubhutkhaya into yoba yena uthi wongena kwipiyano awabona amazulu evuleka kuye, and laa nto iye isichaphazele nathi ngoba uyenza ngothando. Mkhulu, socials uyafumaneka, ungubani? Mna ndiyafumaneka kakhulu, iinamba zam, inamba yam ithi 073 69 39 075. Ndiyafumaneka kakhulu nakuFacebook as uKhaya Somthunzi bakuFacebook, yes. Yiloo nto, ndiyafumaneka nakuWhatsApp kule namba ndigqiba uyibiza. Khawuphinde uyibize laa namba, ungangxamanga ukwenza bayive kakuhle, because mhlawumbi ukhona umntu omameleyo phaa ngaphandle oqonda uba mani kudala ndisiva ngalo khaya and then ndifuna umbhuka. Khawuphinde uyibize kakuhle, ungangxamanga. Yes, ithi inamba yam 073 69 39 075. Baphulaphuli, nimvile eyibeka ngokwakhe into yoba uyafumaneka kuFacebook, uyafumaneka nakwinamba yakhe. Masimenze busy ke ukwenzela uba ikhona indlela netshansi yoba makaye ecaweni ingabikho ngenxa yohlobo enimenza busy ngalo, ngoba siyakholwa into yoba kasikeleleka yena eblesseka zingena igigi, ikhona into enkulu azayenza napha kuye enkonzweni. Masiqhubeke ke simlandele singayeki. Besifike naye ke umntu owashukumisa uBrand Nowood engapha phesheya kolwandle, wazibona eveza ingoma ethi Mr Piano Man. Nguye ngokwakhe uNceko, ulibekile ibali lakhe, wayichaza into yoba kwinto yonke ayenzayo yena uyenza ngothando, kwaye uthi kasondele kuyo azibone into yoba uyakonekta nalowo amdalileyo. It is very important into yoba masikonekte nesosi yethu, singasuki, ngoba kasiphuncuka kuyo iba khona ingxaki. Uba ke niye namisisha ke le information benixelela yona, ningabi na worry, you can contact us straight siyiKunjani Podcast kuwo wonke amakhasi ethu onxibelelwano, kwaye niqhubeke nisubscribe, nilike. Siyafumaneka kuFacebook, siyafumaneka kuWhatsApp, siyafumaneka kuTikTok, siyafumaneka kuSpotify, siyafumaneka ku-Instagram, siyafumaneka naku-YouTube. Ndizama ukuthi ke mabaqhubeke ke abantu basilandele, baqhubeke basherishe. Mkhulu umsebenzi eniwenzayo bethu, nangobufuthe lwenu liyavakala, nisinika amandla nathi kule nto siyenzayo. Buti, ukutyeba nokubhitya kwebhokhwe okanye inkomo kwaziwa ngumalosi wayo. Ndizama ukuthi ke ngaloo mazwi, enkosi, noba singazama umtwezulula, simnwebe, simdissecte kangakanani na, ekugqibeleni ubuya be ngu-enkosi. Enkosi bhuti, Enkosi, bhuti. ngograce istudio sethu ngepresence yakho, sisikelele kakhulu. Yanga ungaqhubeka uyidlale ipiano, ide ithi ingene nakwezaa ndlebe zakulaa mntu uthi yena andisondelanga kumadinga kaThixo ngenxa yetalente ebekwe kuwe, ibe kanti uzawukwazi uphakama umntu abuye ezindleleni zakhe ezigwenxa. Siyabulela kakhulu, mhlekazi, mani, Enkosi, ngoba bhuti. lapha. Enkosi kakhulu. Baphulaphuli, Asikwazi ke sithi sesize naye sambeka apha etshatshalazeni kule podcast ine-HD content. Kudala ndinibalisele mos intoba umhle apha ezandleni, uyakwazi uyicofa ipiyano and uyakwazi nokucula. Bhuti, Yes, sir. awusoze ungasiphi icezwana nje kule keki yakho? Asiyifuni yonke. Siphe nje icezwana le keki. Uyasithembisa intoba ungabanika abaphulaphuli bethu? Injalo tata. Uthi uready for ubanika? Ready for No, masikhwele khona ke baba. Yeah. Molweni baphulaphula, igama lam Khaya Somthunzi. Le ngoma ndizayicula ithi Ndokulandela Msindisi. Ingoma ibhalwe ndim ke lena. Ndokulandela wena Msindisi wam, lapho uya khona. Ndokulandela wena Msindisi wam, lapho uya khona. Noma bengathini ngawe, bekhuluma manga ngawe, wherever you go I will follow you. Noma bengathini ngawe, noma bethetha manga ngawe, wherever you go I will follow you. Ndokulandela wena Msindisi wam, lapho uya khona. Ndokulandela wena Msindisi wam, lapho uya khona. Noma bengathini ngawe, ekhuluma manga ngawe, wherever you go I will follow you. Ndokulandela Msindisi wam, ndokulandela Simakade, wherever you go I will follow you. Ndokulandela Msindisi wam, ndokulandela Simakade, wherever you go I will follow you. Ndokulandela Msindisi wam, ndokulandela Simakade, wherever you go I will follow. Yeah, come on, man. This is massive, man. Sekunjani, one of them more wanna get exposed. Yeah, sekunjani, masithethe man, ngamaphupho. Man kunjani, masithethe man, come through. They say numbers don't lie. We own two, spit to mic was a lie.